domai nei. Jongsi kurusar atum tame Arnam amen than-et pulote aji thekthe apot ta ho. Ba Arnam amen jongsi tokdunlo pulote iji thekthe apot ta ho, lapuson tame do. Neli ta tokdun. Keklem kedam kejoi ke abar sai dokok. Lasi dhir kepangthuji pulote ilitum isi a-trust pa kuru. Angdem ta mo ilok ko ake te ina anga kapen asan chom. Hala amei pi along pen ta asan chom isi dona hala. Hala dak ta amei kuduji. Kechari kona chunbang kuduji. Amember kuduji. Lasi laso dhir apuru kepangchopon abang ke isi kai arjo. Ilitum sungsi so Karbi atum. Penap chot kali, chithetik, jangmetik, chining longle, ruretik ke kurusar amei, chingrum amei abang ke ansose si pangtang nangji. Ansose si klemdam nanglang, ansose si kepangtang dam nanglang. Pini neli halaso ahut Lindok Rongpi jongsi nephan nangkechakdunlo ave pute neli kopi kone. Sitame Arnam kekanghon pen Hemphu Lopeng neliphan nangchakdunlo. A-oso ta non ta thepiklo. Badi somar thu mirmir anlo. La-an akesunglo jo nelitum. Sitame kesoman atum kesung chinine atum ke kejoi ke kejoi phang atum abang ke neliphan nangpu. Non hep jong a-oso si lam nangthek ave. Tangte lam. Bardam move mate bardam hum-e ate asonsi ilitum dak Karbi akhei pu itum kachipudam. Nangpo. Lasi pini la KKCA amahang kethek arni ke ilitum kemang dam. Lapen isi abang ke nanglitum ta chinihunlo, pedap adap 7 baji pensi kebor-i. Dak kethok pon Hemphu Mukrang Pira Sinjang. Anghoi kepaklo pen ta langdunlo. Anghoi kepaklo anta isi isi ave. Mepek ha avokan anta bi-et. Lasi Karbi atum atang arong ateng pulote non ephrangsi ilitum ke kemethu la, lapuson kepangrum pen, lam iphevet, iphevet isinat keklem pon puna jakong nangkeleji pusi neli mathapo. Lapen isi abang ke chunik nikan isi ke ahok. Hala, a-oso ta bihek lang tema ahok ta puri enjelo. Ahok ma pusi pirthe pangdangklo abang keso. Coronavirus akeso asonson si ningkan sek target thakthak lo. Ladak si nelitum ta ephrang pini thot ta avur laso Karbi aphan ta lasi nelitum ke kebor-ipo, laso avur aklem ketoi aphan te. The pirthe along doctor atum si pirthe ke monit atum aphan pareng-et lo, latum anta pareng thekthedetlo. Laso dawai daru along puta ulai lela. Tangte Karbi atum along la avur aklem ketoi apurom puthi kosonsi kedokok. Karbi atum ke international along ke registration ave. Itum adhorom, itum chokri chokri jo registration ave. Ta Arnam along ke ilitum do-etlo. The Arnam atum nangkepi abong si ilitum ke otkrai lo ke. Halasi non kechingthi nangpo, kechepaklar-ik nangpo. Laso apor si nangle-ik lo. Neli laso amei along abidisar ason ke lahai si kethekdamlo. Nanglitum ta matha dam pen matha-ik tame. Ilitum dak KKCA ahin pen sitame hawang pilo, alanglitum chingjomji aphan. Lasi dame jume ansose chetong thunang. Dame jume, dei. Dame damkla jukla. Chetong bom nang. Mo. Hei, dam. Hong ta, kipu jam bak, kota chelong le. Lasi, ilitum, kamatha kapangchipon nangji lahelo. Lasi ilitum, La Karbi kaphejo akai pekang lapu ansose alang aning kapangsamji, alang aning kaparongji, kamanji peme pu. Lasi ilitum Chokarpi kaphejo pensi ilitum rengimo. Pasik nangji ke kenangsot lo. Lasi ilitum non epran. Lasi ilitum kenangsot sot ke, ilitum harumong kedo ke, neli helo, kabrijo lake, rat det angkangpi, protect kapeklam cheni, lake, Theleng Sarpo akurusar neli kabrijo mang. Kotor Sarpo akurusar, Kathar Sarpo lo. Lapen la protect longle, la simi simi, tama tasa, kapavide nangji abang ke, nangji akethe. Lo. Lasi apar do, apar ke Kedora Bari, Senomi pu do, lake Kedora. Nelitum ning theklo. Pulote pindeng sumpot kechan ta choklim ajutang peman un-edetji. Laso alamthe abangke kadokave ta chini thai bom. Lasi Karbi jongsi do nangji pulote, Karbi akhei jongsi reng nangji pulote, choarti chephejo henlo. Karbi atum kachoarkli kechephejo pen ajoksi ilitum adhorom planglo. Bangso adhorom aphan amen pen ilitum choarkli chephejo si ilitum Arnam. Pini amei la-an akethe, la-an ador kedo amei along neli arjulong pame medet nangkejui pen ajok neli mena sitame hapen pen benglong nang-ilok pen genji nangchingchoi lai pen amei along nangchetongdun. Labangke neli mena nangtum aphan kadokave rat athengno diya chohanglo. Lasi ajat le punon, pini lason son amei, ador keso amei, dak kechetong mesen mesen arta kedo, kurusar a president, secretary pen chenglok la-an ador keso amei along nangchetongdun. Long ke lake neli kopai pusi neli mena chiningduklo. Si jasemet pen alam lahenlo. Ke-ongdung neli phangjong sitame pini an alamthe nanglitum aphan paklarlo, ningjelo. Pini an adhorom alamthe, pini an aphilosophy alamthe. Kenangsot ke Arnam kardom. Arnam kardom me-et isi ke bisa kedada junji. Jitu kedo nangkok lailo neli angsan dakpo neli ka. Nang tai, kipu jabak kata chelong le. Lasi, ilitum kamatha kapangchi pon nangji lailo. Lasi ilitum la Karbi kaphejo akai pekang lapu ansose Arnam aning kapangsamji, Arnam aning kaparongji, kamanji peme pu. Lasi ilitum kenangsot sot ke. Ilitum haru mong kedo ke, neli helo, kangrecho lake, rat det angkangpi, protect kapeklem, jeni, lake, Thelen Sarpo akurusar neli kangrecho mang. Kotor Sarpo akurusar, Kathar Sarpo lo. Lapen la protect longle, la simi simi. Tama tasa, kapavide nangji abang ke, nangji akethe. Lo. Lasi anpar lo, apar ke Kedora Bari, Senomi pulo, lake Kedora. Kedang lo, Ongki Tengso, Tham Tumi, Ongri Nongpha, anam ta. Chingthi pensi ilitum ardom nangji, ilitum Tham Tumi pen. Chepang chepeme si ardom si ilitum anam aning kangsami pen anam edon nangji sonsi neli matha. Lahelo lasi non ilitum chethan panangkok. Ilitum anam dopik. Yungyung anam ta do, det anam ta do. Lahelo chethan panangkok lo ilitum. Rang Rongbong Rong Aram. Kopilo lake, rat det chiklo ketur, ni ketur atang asin ahom upe. Kahon pejitang, det. Anam lo. Lasi rat det, chiklo ketur atang, ni ketur atang, pethe longle keme nangji, botol bokang keme nangji, ron mai kavedet nangji, tama rasa kavedet nangji, ahem pulo, atiri pilo. Lalo, neli, kabiri jo. Ilitum dak KKCA ahin pen sitame hawang pilo, alanglitum chingjomji aphan. Lasi dame jume ansose chetong thunang. Dame jume, dei. Dame damkla jukla. Chetong bom nang. Mo. Hei. Tok. Dame jume mo haso bai laksa chetong nang. Kardom, kadokave atum aphan sitame, neli ladak nangkarjapdun ke lam nangpajume-oji lapuson kali. Sitame neli kema. Oh, kisuman ke thek-et kechokche. Anta lam nane so pavai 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 ke pine ke charli neng na pine ke. Non ke kisuman akurusar atum ke adat cholong. Kisuman akurusar atum akuru atum kati bake, hem. Mo nang la hem jar jada tu ke. Chomotha chomotha ri. Jo lason kether si dini pine. Lasonsi theklong. Anta ha iphusar adhu theklong. Alakaki adhu abang ke do theklong arjulong pa mane, lake chunu. Chunu punon tu chudet kita. Labang ke nangsot, chuchedet nangji. Lapen inut akuru kemalo putangte, kecho kejun abang si pangthirpik nang ansi arnam kroi ma pu neke. Kematha do. Non ke hotel kopilo. Asap ahok lo, kedang aha asap ahok lo. Ta hala nangkepi ahar lung ke. Mama pa dong kejun lo nela. Kadokave sitame labangso ase amen kethek atum si dolo, chihek pen throk vet. La jongsi kadokave ta param ber lo pulotangte penang an akesung keboi ta arnam nangpajokdunji pusi neliphan ha bihek pen. Komatne nangkethan abang do, amen akur nonpu ta chipurek ke. Sita nonpu ta neli puver, lasi kaitum ta nangpudunpo pusi neli ning thelo. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Ase biong nang bon ha. Ase biong ni. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi soithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Throksi, arnam amen ke throk vet he. Hemphu amen pusi pu. La nangkethan abang akurusar amen nonpu ta chinine, lapen ke komat asabura lone. Mo kecho-ap ta pusi kechetong. Nang la puver thak kopi cheplang ne pu. Nangpuver lo ningkan krepho kechok pe ma. Lasi pini nangchetongdun man pen kethenei ilitum along labangso KKCA amei along akri akar nangkepidun thek kachinghon nei ilitum nirep nihang nichi nitu kedo a-Karbi an angbong pen manpeng kangchonei Karbi Recho akehai Ramsing Ronghang nangliphan ning aklong pen itum KKCA amei along nangchetongdun thek apot nangliphan suri suri kurvangthu nangpajir-iklo. Pen adunthu khei aphan, longri aphan, det aphan, Karbi akhei ta isi akhei pu kachesong thip hamphang asong mate KNLF akongchunbang Thongsa akehai nangli sitame apor nangchipidun apot labangso KKCA amei along apor nangchipidun lamthe jumesen jumesen nangli nelitum aphan ardi nangkepidun thek apot nangliphan ta suri suri kurvangthu akardom nangpajir-iklo. Lapen adunthu longri 12 Sar Habe amei, ameiphu Mensing Teron akehai nangliphan sitame labangso amei along nanglitum kopine asai pensi kevang, sita tongsekot pen nanglitum KKCA amahang kethek arni do tangho pu karjulong lok pen atangho pen sita nangkeledun pen an apor nangchipidun thek lam ta jumesen jumesen nelitum KKCA arat aphan nangkethang kang nangkimung kang nelitum nangliphan choro rene, lasi nangliphan sitame suri suri nelitum KKCA pen kurvangthu nangpajir-iklo. Lapen adunthu aphan mathasi, khei aphan kachemathasi, Mijung along Joysing Kramsa, gaonbura atum ta dak dobom ho. Alanglitum pen ta Joysing Kramsa arong ke di. Ladak pen ta chiri hini ke nangpipo. Alanglitum patta ta do. Lake tovar pi akung ma do, ali ta ekdom mepik. Ladak la pass pi pen damchot. Jongsi nanglang ko tangte fishery do, langroi do, langhe ekdom mepik, adim mepik ah. Kena. Lam nangpajume unji, lapuson kali. Sitame neli kematha jongjong kematha dam abang ke Kurusar Chingrum Amei along kematha dam pu abang ke. Isi neli kematha dam kemang dam pulo tangte, sopinso atum abang ta jor nangji, lapen so-arlo atum ta jor nangji. So-arlo atum ta ke dak kopima kecharli nangji ason abang charli dam nangji. Kecharli, pharem pavong pavang charli charje. Lapen kedang lok ke charli ponte la-an sose si meji pu chokji pusi matha dam. Lasi chethan dam me, nelitum arong along chethan dam me. Ahut isi Karbi pen Dimasa aron vangdet pen neli osomar chopathelo, oso mahang pathek ponlo. Laso oso mahang pathek ponji pirthe nangpahacheji aphan ke neli kesung detlo. Athe Arnam, Arnam ajakong pen ke si osomar chopathe pon chethek chotji. Laso oso pirthe nangkehacheji ahut nelitum arong along la-ansi akesung ke dolo. Te laso oso pirthe non nanghachepo. Anke Hemphu lopeng kechak amonit abang avedetlo, laso kurusar abang avedetlo. Longki Dera kehem asa kesar abang le puta, la neli punu abang ta Diphu dokok. Lapen kurusar inut dolang Singbe Arlenghai lata Diphu si dokok. Diphu si do-etlo, ipran kachinghon pen ajok Diphu si do-et. Tangte nelitum ke haladak ke koson lang ke. Tangte Rongpi arong ta neli chor ta, dak arong vet amonit kali, Donduli vet amonit kali. Lasi ha Jaipong amonit. Jaipong amonit amatsi alang ke chininedetlo, Rongpi arong along, kesoi Rongpi arong along chikidamji aphan ta thangnat kachinidam avelo, nephan si nang-arju ponlo. Tangte la chak nangji tangho la. Jongsi chak chete, itum akesung ta dokok tahai mane nephan nangtherlo. Tangte ne amonit than-etlo. Rongpi arong damoi, Kangbura along damoi. Lasi, ilitum chokarpi, ilitum pensi ilitum rengji bom, jokji bom. Lalo lasi, non ilitum kamatha kapangching nangji, parsik nangji ke kenangsot lo, lasi, non epran. Ilitum Arnam tadi ke kesorji kan ada apot. Aduh, lasi kangting thek ta pesita, magi thek ta tu. Deori atum kachinglu, atum dobomlang. Lasi, lalo ama bang kapangthirji aphan chinglu chingthi pen kabor-edet, katinje-edet, hai kurusar pen kethan ateng pen amen amon angdeng ahon awan aphan katinje-edet nangji aphan laso abang pangching ponparpedet. Jorsong amatsi kechung kechung patang longpo.